mandi bata Bapa kami, aludem kehamatan kami reh kubas rumah pertotondu, sebab itah kami ise kami situhuna ibas adep-adependu, tapi yang kat kendu kami segelahna kami jadi meherga, jadi mehaga, baba terang kemuliandu ibas tengah-tengah kegeluhan kami. Maka berikan pengertiin katandu man kami, guna baci nambahi keistimewaan ibas kegeluhan kami selaku kalak-kalak pilihandu. Maka Tuhan ngerana kaman kami petangkas katandu, reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata dibata si jadi palas khotbahta ibas wari minggu endah, ibuat ibas sada Petrus 2 ayat sada sesiwa. Sada Petrus 2 ayat sada sesiwa, bagenda kata dibata. Erkite-kiteken sie tadingkenlah kerina si jahat, olanai erbual entah pekulah-kulah, entah ercian ate, entah pe cekura. Bagi anak-anak simbaru tubuh minkam, si rusur muas nangdangi susu pertendin, si lalit campurna. Gelah alu nginem susu reh belin nakam dengan selamat. Bagili tersurat ibas pustaka si badia, go inana mindu kap uga ulina Tuhan Dahilah Tuhan, batu singgeluh, si itulah rasila irgaken manusia, tapi ipilih dengan iirgaken di bata. Rehlah kam bagi batu-batu singgeluh, jana berelah min dirindu ipake guna majeken rumah pertoton kesah. Ibas ingan kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna persembahkan mandi bata persembahan pertendin, singena ate di bata erkelang-kelangken Yesus Kristus. Sabab li tersurat ibas pustaka si badia, go kupilih sada batu si meherga, si kutamaken ision jadi batu palas, jana ise sitek manbana, landigan pe kecewa. Batu enda meherga kel manbandu kam sitek, tapi man kalak silatek, batu si ambeken tukang kepeken eme batu si jadi palas. Bagi peli tersurat ibas pustaka si badia, enda me batu sirbahanca pagi kalak tertuktuk, batu sirbahanca kalak jongkang, tertuktuk ia perbahanlah ia tek kata bagi mekap praten di bata manbana. Tapi kam eme bangsa pilihan, imam-imam raja, bangsa si kerajangan di bata, anak-anak di bata si ipilih, guna beritakan perbahanan-perbahanan di bata simbelin. Di batang gondilo kam darat ibas si gelap nari, kubas terang na sila naikal lang-lang ulina. Mejuah-juah man banta krina. Shalom. Senina rasturang ibas keleng ate Tuhan, ikatakan ibas nats pustaka singgo ogeken kita ndai, bahwa kita nggo ngenanami kini ulin Tuhan. Sila terturiken alu kata-kata tapi pusuh pratenta ngejap kenca. Enda jadi sada kata kunci man banta bahwa kita sudah merasakan kasih karunia Tuhan. Kita sudah merasakan kebaikan Tuhan yang melebihi segala rasa yang ada yang pernah kita nikmati di dalam kehidupan kita. Jadi jadi patokan kegeluhan man banta bahwa kita sudah merasakan kebaikan Tuhan itu, dan kita tidak pernah melupakan rasa kebaikan Tuhan itu di dalam kehidupan kita. Kita nggoi tebusi labo alu emas ras permata, tapi alu darah Tuhan Yesus si meherga. Sebab kamu tahu bahwa kamu telah ditebus dari cara hidupmu yang sia-sia, yang kamu warisi dari nenek moyangmu itu, bukan dengan barang yang fana, bukan pula dengan perak atau emas, melainkan dengan darah yang mahal,
yaitu darah Kristus, yang sama seperti darah anak domba, yang tak bernoda dan tak bercacat. Jadi kita bisa melihat bagaimana cara kehidupan yang sia-sia di sekeliling kita. Dan kita tidak mau lagi hidup kita menjadi kehidupan yang sia-sia, menjadi kehidupan yang hampa, tetapi kehidupan yang menghargai pengorbanan Yesus Kristus. Ikatakan maka kekekean Yesus Kristus, nggo petubuh kita jadi pekeke kita arah kalak si matenari, arah biak-biak dosa perbual, entah pekulah-kulah, entah cian ate, entah pe cekura. Si katakanlah bujur man di bata bapanta, arah Tuhan ta Yesus Kristus, arkitekan perkuah atena simbelin si berekena man banta, guna jadi kegeluhan sim baru. Ikatakan terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, karena rahmatnya yang besar yang telah melahirkan kita kembali oleh kebangkitan Yesus Kristus dari antara orang mati kepada suatu hidup yang penuh pengharapan. Jadi kegeluhan taibas Kristus enda kegeluhan sidem alu pengharapan. Kegeluhan sini dalani kita nggo tuhu-tuhu berbeda. Ras kegeluhan kalak sideban. Sab arah kata di bata kita ngeluh dengan tetap rasa lalap. Kamgo tubuh jadi manusia baru. Silabo tubuh arah manusia, tapi ibas di bata si rasa lalap nari. Kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Jadi seni naras turang, kita ngangkai maka manusia labo ngeluh alu roti saja. Labo alu pangan saja, tapi arah tep-tep kata sireh ibas di bata nari. Kata di bata eme kegeluhan, mereken kegeluhan ras memelihara kegeluhan ta. Maka arusna selera makan talit nang dangi kata di bata. Tapi bagi biasa sinanami moria-morianta, mereman anak-anak tasikitik man ayak-ayaken. Sebab labo akapna teman nakane, akapna musuh, akapna lantabeh, akapna lasikap, maka man ayak-ayaken ia tupung man berenman. Tapi dahdu bicarakin kakdu kita kalak dewasa, ngoka kita galang, ngoka kita SMA, ngoka kuliah, kapdu man ayak-ayaken dengan man berenman, dan nunggu man pertawankan kegeluhan tak bagelah. Engkai maka lengareh pengangkan tak bage. Maka bagem seni naras turang karena kata di bata enda pe, labo kita man tamitamin, labo kita man iyah-iyahenken, segelahna kita ngaloken kata di bata, tetapi kita tertarik entah pe merincuh kita nang dangi kata di bata. Engkai maka anak kitik lah seleraman, ya mungkin saja kita ken golit pangan sideban, apakah coklat, apakah permen, atau sidebanna siaka entabeh. Tapi ninta pangan-pangan endokrina lenga tentu membawa kebaikan nang dangi kegeluhenna. Bagi pedandu, engkai magana kita ibas kegeluhen ta selaku kalak Kristen pe, laka kita selera nang dangi di bata. Mungkin kita akan lid pahit, lid nembah ake singgo kada luarsa, sianca kita sulit guna ngaloken kata di bata. Basal sidenda perlu siukuri, kan maka begati kita bas kegeluhan. Adi katakan bahwa kita harus merenungkan firman Tuhan siang dan malam. Tapi megati bas kegeluhan sini renungkan kita siang dan malam adalah cakap kalak sideban silantabeh megi kenca. Mankai kandu merenungkan nguli-nguli hisa enda siang dan malam. Tentu itu sangat merugikan, akan sangat menyusahkan kita sekali.
maka segala sesuatu yang merupakan akar pahit di dalam kehidupan kita, semuanya itu harus kita buang, harus kita singkirkan dari kehidupan kita. Kita harus tahu yang mana harus direnungkan dan yang mana yang harus dibuang, yang mana sampah, yang mana kebaikan. Jika kita tidak makan dengan firman Tuhan lagi, maka rohani kita berhenti bertumbuh. Dan kalau kita tidak mengecap lagi kasih karunia Tuhan di dalam kehidupan kita, adalah suatu kerugian yang besar bagi kita. Orang Kristen yang bertumbuh dalam firman Allah, ini yang bisa diharapkan membawa damai dan memajukan persekutuan di dalam kehidupan berjemaat. Bahwa orang-orang Kristen yang bertumbuh dalam kasih karunia, bertumbuh dalam perbuatan baik, bertumbuh membagikan kasih karunia Tuhan di dalam kehidupan yang dijalani. Pernah diceritakan tentang seorang anak remaja yang dikeroyok oleh para berandalan-berandalan. Dan saat itu seorang bapak datang menerobos ke tengah-tengah pengeroyok itu guna menyelamatkan anak remaja itu dan membawanya ke rumah sakit, dirawat sampai sembuh dan menanggung segala biaya perobatan anak remaja itu. Lalu setelah si bapak ini tahu bahwa anak ini tidak lagi memiliki bapak dan ibu, maka dia mengadopsinya dan membawanya ke rumah, memberikan dia marga dan menjadikan dia benar-benar menjadi anak di tengah-tengah keluarganya. Tapi pada suatu malam, si bapak ini mendapati si anak remaja ini menangis di tempat tidurnya. Lalu si bapak ini bertanya, "Mengapa engkau menangis?" Maka "Aku sangat ketakutan, Bapak. Aku sangat takut memandang makanku. Apa yang akan aku makan, apa yang akan ku minum, dari mana pakaian yang akan aku pakai, mana aku tidur." Maka si bapak ini menjadi bingung. "Mengapa engkau mengkhawatirkan segala sesuatu yang sudah aku sediakan kepadamu? Aku menyediakan makanan, minuman, tempat tidur, pakaian, semuanya aku sediakan untukmu. Tapi mengapa engkau ragu?" Lalu dia berkata, "Jangan-jangan nanti Bapa menyesal mengangkatku sebagai anak di tengah-tengah rumahmu." Tetapi anak ini ditetapkan hatinya oleh si bapa bahwa apa yang sudah ditentukannya tidak akan berubah. Jadi seni naras turang ibas Roma 8 ayat 32 katakan, "Anakna la itahanna tapi indes kena anak gunanta, adi anakna pe ibre kena man banta tentu ibre kena ngekai si perlu man banta radu ras anak Jadi enda ketetapan ukur man banta ibas kegeluhenta. Bahwa kai sini katakan Tuhan labo sekedar kata-kata, tapi merupakan sada jaminan bahwa adi bagi kita ndaim begiken entah pengidah anak enda tangis rasusah ia memikirkan masa depanna arkiteken biar ia berubah pendapat entah pe berubah sikap bapa si mengadopsi ia tentuna nangdangi di bata bapanta harus lid keyakinan man banta bahwa pendiriannya tidak akan berubah. Jadi seni naras turang Yesus Kristus penting kel man banta. Pendilona man banta meherga kel. Jadi katakan bahwa Yesus itulah ras ibuang kalak Yahudi. Erkiteken la idahna nilai Yesus Kristus. La akapna penting ras la akapna meherga. La akapna lid untungna erkiniteken man Yesus Kristus enda. Jadi enda tergantung kubas penilaian ras pandangan manusia. Jadi
Pada saat seseorang memandang Tuhan Yesus pada saat kedatangannya yang pertama, bahwa ada yang memandang dan menilai dia tidak begitu berarti. Tapi tentunya sebaliknya, ada yang melihat dia begitu berharga dan begitu berarti di dalam kehidupan yang dia jalani. Jadi kita kerina penting akap Kristus, maka kita enda kerina pepulungna jadi sada gereja. Kita kerina enda kalak-kalak sirkeleng ate man Tuhan, erkiteken gosi gejapken ras gosi nanami lias ate Tuhan. Kita gejapkan erti pengorbanan Yesus Kristus. Erkiteken sie maka kita komitmen nang dangi Yesus erkelangken gerejana. Si gejapkan bahwa kita terhubung ras Yesus Kristus ibas gereja enda. Sebab gereja man banta eme komunitas bersama Yesus, ijalin kegeluhan Yesus Kristus ije. Maka katakan, rehlah kam bagi batu-batu singgeluh, jana berelah mindirindu ipake guna majeken rumah pertoton kesah. Li tanggung jawab sini berikan man banta masing-masing. Tuhan gon jadikan kam jadi batu singgeluh. Sada gelar man banta simpedakan kita raskala si deban. Artinya di sini bahwa Tuhan membedakan antara batu yang hidup dan batu yang mati. Kalau batu yang mati, dia tidak akan bergerak kalau tidak digeser. Dia tidak akan kemana-mana kalau tidak dilemparkan. Tetapi yang dimaksud dengan batu-batu yang hidup itu adalah manusia yang sudah memiliki akal budi, yang sudah mengerti akan kasih karunia Tuhan, sehingga dia tahu apa yang harus dia lakukan, apa yang harus dia kerjakan untuk mempermuliakan nama Tuhan di dalam kehidupan yang dia jalani. Jadi kita juga perlu mengintrospeksi kehidupan kita. Apakah aku ini sudah menjadi batu yang hidup atau masih menjadi batu-batu yang mati, yang tidak bergerak dan tidak berbuat sama sekali di dalam kehidupan yang kita jalani. Hendaknya kita menjadi batu-batu yang hidup, yang berguna di dalam membangun kerajaan dan kepentingan Allah di dalam kehidupan kita. Jadi katakan ibas ingan eme kam erdahin jadi imam-imam sibadia, gunam persembahkan mandibata persembahan pertendin, singena ate dibata erkelang-kelangken Yesus Kristus. Mulai zaman reformasi ngoi tekankan karena tanggung jawab imamat orang-orang percaya. Kalau pada masa lalu imam-imam itu adalah orang-orang khusus, dia harus keturunan orang Lewi dan memang pekerjaannya hanya di dalam bait Allah. Dan kadang-kadang mereka diagungkan, dianggap lebih daripada yang lain. Karena hanya dia yang bisa menyampaikan korban persembahan dari jemaat kepada Tuhan. Tetapi pada zaman Yesus Kristus, bahwa setelah Yesus Kristus mencurahkan darahnya bagi kita, maka sebenarnya tidak ada lagi perbedaan antara rohaniawan dan jemaat biasa. Bahwa kita ini semua sudah ditetapkan menjadi imamat menjadi imam-imam raja. Bahwa kita ini sama-sama melayani Tuhan, sama-sama dipakai untuk mempersembahkan korban yang harum bagi Tuhan. Alu bagi genduari kita yandingkan ras batu-batu ingan nehken persembahan man Tuhan. Jadi mesbah persembahan man dibata. Krina kalak Kristen yang kat Tuhan jadi imam sibadia. Nggo ipebadiaken guna dibata. Itangkuhken alu pemere-pemere dibata. Sini iarapkan erdahin guna dibata. Imam-imam sibadia sini harapkan Tuhan guna nehken persembahan pertendin man dibata. Dengan perlu si gejapkan, maka persembahan sini peseh kalak si rekinitekan man Yesus Kristus.
eme sini aloken. Jadi dalam hal ini memang kita harus menyadari benar-benar bahwa persembahan yang diterima oleh Allah di dalam kehidupan adalah persembahan orang-orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Persembahan yang dipersembahkan yang bukan di dalam nama Yesus Kristus itu tidak diterima, tidak berkenan bagi Tuhan. Maka dengan itu memberikan dorongan bagi kita bahwa apapun yang kita kerjakan, apapun yang kita lakukan di dalam kehidupan kita adalah persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Kita ini menjadi mezbah-mezbah Tuhan, di mana dari kehidupan kita menyatakan kemuliaan dan persembahan yang harum bagi Tuhan. Maka manbanta Kristus sehkel ergana. Kita mujikan ras mempermuliakan ia, sebab si tandai ia selaku juru selamat. Sebab Kristus si pepulung kita pilihna ras ijagaina. Dengan nangdangi kita me ia berkenan. Nangdangi kita me ibahana perpadanan simbaru. Ibas kegeluhan ta selaku batu-batu singgeluh. Me tanda peringat-ingatan karena perbahanan Yesus singkelini kita. Dengan Tuhan ngarapkan kita gunanahkan persembahan guna kemuliaan mandibata. Kerina kalak silatek man Yesus Kristus, endang go ngelawan kata dibata. Ngelawan dibata sendiri. Kala enda jongkang erkiteken lai perdiateken na kata dibata. Pemimpin-pemimpin Yahudi nulak Yesus erkiteken ngidah kemetruken Yesus Kristus. Idahna terlalu rendah akapna Yesus Dengan akap kala enda menukahsa dalam keselamatan alutek man Yesus Kristus saja. Jadi senina rasturang kepeken tek man Yesus Kristus enda labo mereka merupakan perkara yang mudah. Artinya bahwa kita enda kita kendat kasih karunia ibas Tuhan nari, maka kita mampu mengakui Yesus Kristus sebagai juru selamat. Ibas ada peristiwa si Bali baci menghasilkan dua kubu si berseberangan. Lid kalak sila ngergakan pendahin juru selamat, lid kalak si ngergai pendahin Yesus Kristus. Maka kegeluhan nan cidahkan kai singgo ilakokan Kristus meherga manbana. Kristus jine meherga kel akapna kita selaku kita rumah pertotonna. Ikatakan di Basada Korintus 3 ayat 16-17. Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah dan bahwa roh Allah diam di dalam kamu? Jika ada orang yang membinasakan bait Allah, maka Allah akan membinasakan dia. Sebab bait Allah adalah kudus dan bait Allah itu ialah kamu. Jadi senina rasturang baci si banding kenarah kegeluan ta pribadi lepas pribadi bahwa rumah inganta tading mehergaman banta. Uga bicara rumah inganta tading enda isontari kalak tena. Adi hancurkan kala Athena, tentu nasi pertahankan alus genep kengasupan silit ibas kita. Demikian juga berharganya hidup kita ini di hadapan Tuhan sebagai baitnya, sebagai rumahnya. Tidak akan dibiarkan oleh Tuhan dibinasakan dan dihancurkan oleh orang lain. Sedemikian besar perlindungan Tuhan di dalam kehidupan yang kita jalani. Alu bagi senina rasturang hula sia-siakan kerina lias ate di bata man banta. Ula sia-sia Kristus nggo mate man gunanta. Ula sia-sia kegeluhan simbaru singgo brekena man banta. Kita relajar ras mempraktekkan kegeluhan singgo itebusi alu darah Yesus Kristus. Laki tanggit nyia-nyia kenca. Jadi kita mengingat bahwa
hidup kita ini bukan semata-mata lagi merupakan milik kita. Jadi kita tidak boleh lagi sekehendak hati kita memakai kehidupan kita. Tetapi kita harus melihat bahwa hidup kita ini adalah hidup yang sudah ditebus dan dibeli dengan harga yang mahal, menjadi milik Yesus Kristus dan tidak bisa disia-siakan. Saudara yang dikasihi Tuhan, di Jerman, negara yang begitu makmur pun tidak pernah menyia-nyiakan makanan. Tetapi bagi kita di dalam negara kita Indonesia ini, kita masih banyak menyia-nyiakan makanan. Apalagi kalau kita makan di restoran misalnya, kita masih terbiasa mensisakan begitu banyak makanan. Maka pada suatu saat, datanglah sekelompok orang Indonesia yang berwisata ke Jerman dan makan di restoran. Dia begitu memperhatikan ada sepasang suami istri yang makan di sebuah meja, memesan makanan yang sederhana dan makanan yang hanya sedikit saja. Maka orang Indonesia ini mau menunjukkan bahwa dia berasal dari Indonesia dan mampu untuk membeli makanan yang banyak. Sehingga dia memesan makanan yang begitu banyak, sehingga nantinya dia tidak mampu untuk menghabiskannya. Sehingga pasangan orang Jerman itu datang menegurnya. Mengapa engkau menyisakan makanan yang begitu banyak? Lalu orang Indonesia itu dengan sombongnya berkata bahwa makanan ini makananku, aku sendiri yang membelinya, kalau aku mau habiskan, kalau aku mau tidak habiskan, itu terserah kepadaku. Maka pasangan orang Jerman ini segera menelpon polisi sosial, dan pada waktu itu dia dikenakan sanksi dan harus membayar 500 euro. Dan polisi itu mengatakan kepadanya, pesanlah makanan sesuai apa yang engkau sanggup membelinya. Uang memang uangmu sendiri, tapi sumber daya alam adalah milik bersama. Sumber daya alam dan makanan ini bukan milikmu saja. Kalaupun engkau mampu memakannya silakan, tetapi kalau engkau tidak mampu menghabiskannya, itu artinya engkau tidak peduli dengan orang-orang yang tidak mendapatkan makanan sama sekali. Maka hari ini engkau mendapatkan denda. Dan denda ini saya kenakan kepadamu bukan hanya karena engkau tidak menghabiskan makananmu, tetapi yang lebih penting adalah engkau memberikan jawaban yang tidak selayaknya diberikan kepada seorang orang tua. Rupanya pasangan yang memberikan peringatan kepadanya tadi adalah seorang orang tua, dan di Jerman pun sebenarnya orang tua sangat dihargai. Kalau kita menolak ajaran dari orang tua, kita juga bisa dikenakan sanksi. Kita juga bisa didenda karena perbuatan itu. Jadi saudara seturang, bagi kata tandai, seringkali kita di dalam kehidupan kita merasa bahwa ini hidupku, ini kepunyaanku sendiri, ini uangku sendiri, ini waktuku sendiri. Sehingga kita dengan sesuka hati memakai dan mempergunakannya sekehendak hati kita. Sehingga kalau kita tinggal di Jerman seperti ini tadi, kita bisa didenda, kita bisa kena tegur, kita bisa dimarahi. Jadi dengan demikian sebenarnya firman Tuhan pada hari ini juga mengingatkan kita, supaya kita hidup di dalam kesadaran yang penuh, bahwa hidup kita ini bukan milik kita semata-mata, dan kita tidak bisa mempergunakan hidup kita dengan sekehendak hati kita. Bahwa hidup kita ini adalah milik Tuhan dan harus kita pergunakan sebaik-baiknya. Jangan menyia-nyiakan waktu yang Tuhan berikan bagi kita, tapi pergunakanlah waktu kehidupan kita
dengan sebaik-baiknya. Itulah sebagai tanda kita mengenal, tanda kita mengasihi Tuhan di dalam kehidupan yang kita jalani. Tidak ada lagi hal yang sia-sia dan kita tidak membuang-buang waktu kita dengan sia-sia. Hingga dengan begitu, kehidupan yang kita miliki itu seperti Tuhan menghargai kita, demikianlah kita menghargai hidup kita sepenuhnya. Inilah firman Tuhan yang menjadi renungan bagi kita pada minggu ini. Tuhan memberkati kita. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan dibata Bapa kami siringan ibas kini Rajan surga. Megati Tuhan lengabo i ergai kami kerina kegeluhan kami bagi selayakna, bagi seharusna kami menghargai kegeluhan sini berekendu. Melala dengan kami mengikuti kesia-siaan doni endah. Jana halu bagi Tuhan katandu mempersingeti kami bahwa kegeluhan kami endah nggo jadi rumah pertoton Tuhan. Nggo jadi mesbah ingan mempersembahkan persembahan simrim nang dangi kemuliaan man gelar Tuhan. Alu bagi Tuhan kami lanai bo hanya menuntut kalak si deban guna jadi kalak si bujur jadi kalak si benar. Tapi kami sendiri harus nanggo ngeluh selaku imam-imam si kerajaan Tuhan ibas kegeluhan kami. Gelah alu bagi Tuhan, erteremna kami singelai kam, erteremna kami jadi suruh-suruhan Tuhan, erteremna kami gunandahikan kerina singena atendu ibas kegeluhan kami. Maka Tuhan alu bagi te kami, maka kerina sumber daya, kerina kengasupan silit ibas kami, endai pakaikan kami kerina alu mehuli, tentuna kemuliaan ras kebelinan Tuhan lebih nyata ibas kegeluhan kami kerinana. Maka Tuhan desken kami kerina kegeluhan kami kubas tandu, reh kami ibas gelar Yesus Tuhan kami. Haleluya. Amin.